Самырык-влак шке моштымашыштым ончыктат. Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драме театрыште Москосо Щепкин лӱмеш кӱшыл театр институтын выпускникше-влак выступатлат. 6 апрельыште тушто феодал комедий, а 9 апрельыште Лесковын «Левша» йомакше почеш рушла «Русский секрет» спектакль лиеш. «Цилиндр» лӱман икымше постановкыштым мемнан съемочный группына ончен. Да тендан черет толын шуэш. Окна ончылно лювыртатен шогаш. Сценыште марий ӱдыр-рвезе-влак итальян авторын комедийжым модыт. «Цилиндр» лӱман пьесым Эдуардо де Филиппо эртыше курымышто, 65-ше ийыште возен гынат, тудо тачысе саманлан келшен толеш. Кок мужыр пачерлан кӱсыным пӧртылташ манын, шоя историйым шонен луктеш. Самырык ӱдырамаш мотор кап-кылжым кучылтын, пӧръеҥ-влакым сымыстара да нунылан колышо гай кийыше марийжын капшым ончыкта. Клиент-влак лӱдмышт дене лектын куржшаш улыт, но чыла мӧҥгешла лектеш. Тиде комедийым Щепкин лӱмеш кӱшыл театр институтын 4-ше курсыштыжо тунемше-влак марла модыт. Институт мыланем пеш шуко мом пуэн. Мый тиде ныл ий жапыште йӧршын вес айдеме лийынам. Мый шуко ум пален налынам, шуко сайым, кудо илышлан туныкта, илышлан илаш сценыште и тугакат илаш туныкта. Мый тыгай кугу сценышке икымше гана лектынна, а мемнан сценынаже изирак, и зритель-шамычат, влакшат изишак шагалрак погынат. Вот. А тыгай кугу публикылан, конечно, мемнан изишак лӱдыкшӧ ле модаш. Итальян пьеса чот кугу эмоциян, и а ме марий-влак изишак шыпрак улына. Институтышто ӱдыр-рвезе-влакым кузе чын кошташ, ойлаш да кид-йолым чын тарватылаш туныктеныт. Студент-влак сценысе движенийым, фехтованийым, куштымашым, сценысе ой ден моло предмет-влакымат келгын тунемыныт. Режиссёрын мутшо почеш артист лияшлан мо кӱлеш, тидым лач кӱшыл театр институтышто пуат. Моло тыгай школ тетла нигушто уке. Кугу сценыш куснаш эре неле. Ӱдыр-рвезе-влак чот тургыжланеныт, но мый, модмыштым ончен, куанен шинчышым. Пьесым нуно чын умыленыт, ончышо деке чын намиен шуктышт да сценыште шкеныштым ӱшанлын кучышт. Мыйын шонымаште, тиде пьесе самырык-влаклан модаш пеш кӱлешан. Мемнан институтышто Эдуардо де Филиппо, Бернард Шоу да моло-влакын пьесыштым модыт. Нуно тыглай драматург огытыл. Нунын шке театрыште уло, сандене возатат сценылан келшышын. Нимом луктын кудалташ, нимом ешараш огеш кӱл. Ныл ий жапыште самырык-влак чот кушкыныт. Сценыште ныл спектакльым шынденыт. Тушечын кумытшым ты кечылаште Йошкар-Олаште Шкетан театрыште ончыктат. Икымшыже «Цилиндр» лийын, кокымшо спектакльже «Феодал» лӱман. Тудо 6 апрельыште лиеш. Комедий марла шындалтеш, а кумшыжо «Русский секрет» йомак сынан постановка. Тудо 9 апрельыште рушла лиеш. Лу шагатат 30 минутлан да 14 шагатлан тӱҥалеш. Каласаш кӱлеш, самырык артист-влакым куштымо йӱла марий театрын пашам тӱҥалме жапше гычак шуйна. Икымше театральный студий, манана актерский студий, тиде Ленинградым тунем пытарыше студий лийын, 19-ше ийыште нуно тунем лектыныт. Варажым ГИТИС, кум студий ГИТИСым тунем лектын, да вот тиде кокымшо студий Щепкин лӱмеш театральный училищым тунем пытара. Тиде традиций, тиддеч ончычын 93-ше ийыште мемнан студий тунем пытарен. Тачысе кечылан театрыште куд рвезе да куд ӱдыр пашам ышта. Тений 17 июньышто нине самырык ӱдыр-рвезе-влаклан Малый театрыште лӱмлӧ педагог ден профессор-влак дипломым кучыктат. Тиде Марий Эл гыч тунемаш кайыше 13 ӱдыр-рвезылан гына огыл, марий театрланат эн вучымо пагыт лиеш. Кузе уке гын, вет шочмо кундемыш самырык профессионал-влак пӧртылыт да шке моштымашышт дене марий театр сымыктышым вияҥдаш тӱҥалыт.